Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dunsanak. Berita penting untuk dunsanak keturunan Pasaman sekitarnyo, baik yang di Pasaman maupun yang di berbagai perantauan. Sehubungan ambo akan datang ka Pasaman, ambo asal Kanagarian Kacang, Kabupaten Solok, berdomisili di Lampuang. Jadi, dari Lampuang ambo ka pai ka Pasaman. Sehubungan kalau keturunan asal Pasaman nan akan mancari beberapa, akan menemui beberapa nama tokoh nan akan ambo sebut, itu mungkin ndak akan ado yang banyak batanyo apo alasan. Ndak ado yang akan, apo, atau dianggap biaso. Pokoknyo paralu iko mah, gitu kan. Tetapi, kalau ambo yang akan mendatangi dari Bandar Lampuang ko, tentunyo ado banyak pertanyaan. Nah, jadi namo-namo beliau yang akan ambo datangi tu Pak M, Pak Mustikayana, Mamak Tuanku Asrul, Mamak Nazari Kuan, Pak Dajab, Banser, Pak Dodi di bagian wartawan, Pak Saipul di bagian keluarga besar SPI, maupun menemui Hakim Duo Baleh atau apolah namonyo yo, Basa Nan Ampek, Bandua Nan Ampek, yo, Hakim Nan Ampek. Jadi silahkan pelajari materi bahasan di channel YouTube Andi Khalifah ABSSPK dan di channel YouTube Andi Khalifah Minang Manusiawi. Itulah alasan ambo datang. Beberapa materi bahasan ado di situ. Nah, ya. Nah, silahkan pelajari minimal ampek konten terbaru dan minimal ampek lo konten yang populer, video populer. Lah, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.